Dhâddhi kakè mon atoro' ka engko' bân ghi' nèser ka bapa'na, dinah kakè abâli ghâllu ka pondhuk. Mon kakè marè atugas dhâggi', ma' polè karo ghun sepèda, Cong. Makè mobil mellèyaghi, yâ. Iyâ, Pa', ko' siap abâli. Tapè ko' nèggu' jhânjhina kakè bân Abah. Mon la marè atugas, ètagi bi' ko' pagghun. Tar. Akhèrra ko' bân kakè la tugas kèya, Tar. Iyâ, Cok. Alhamdulillah. Karo apa sè èajhârraghi engko', Tar? Iyâ, mon jârèya, Cok, mungkin engko' padâ ghi' ta' tao. Iyâ, kakè pènter, Tar. Lako juara. Engko' apa? Iyâ, enjâ', Cok. Padâ ta' ètemmo. Sapa tao kakè ollè barokana ghuru. Iyâ, amin, Tar. Iyâ, dinah mayu bismillah, Cok. Parèngnga tugas rèya bânnè kèng karna kapènterranna. Tapè sè partama karna samatan wa ta'atan ka ghuru. Sè nomer duwâ', niyat nerrossaghi parjuwanganna Rasulullah. Dinah mayu engko' bân kakè bânnè niyat entar ngajhâr, tapè niyat entar ajhâr. Iyâ, Tar. Mè' nyaman pesan moral kakè, Tar. Iyâ, dinah mayu. Yap-siap, tako' sajân kodhu tèghâ dâteng. Iyâ, iyâ. Di, Mat Hudi. Ka'dinto, Kèyaè. Bâ'na jemput ghuru tugas, yâ. Polana engko' andi' undangan, yâ apa? La karè ajhânjhi ko' ka orèng, ta' nyaman ko' sè ta' entara. Èngghi, Kèyaè. Yâ, dinah kassa mangkat, tako' tèghâ lambat. Èngghi, Kèyaè. È dimma ghuru tugas sè èjemput dâri? Duh, enjâ' tugas dâ' emma tang kacong, yâ. È dinah mandhâr perna'a karo. Iyâ, torot la, pala ta' perna bâbinè'na bhâi. Atugas dâ' emma, Cong? Iyâ, Pa', atugas ka laowanna, Pa'. Toju' Salaè. Semma' mon ghun ka laowanna, Cong. Bi' ko' tangghung tugas ka Jhâbâ kakè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampèyan sè Ustadz Ahmad Coki Maulana, ghi? Èngghi, Ustadz. Ghuli pakon kèyaè ajemput sampèyan, Ustad. Èngghi, Ustad. Oh, sampèyan sè dâjâ sala iki. Ghulâ rèng seppona Ustad. Èngghi. Nyara, Dad, sè berangkata. Nyara, Dad, nyara, Dad iku. Sakalangkong la tugas dâ'-adâ'ân. Ah, nyara, Dad. Èngghi ngèrèng, Pak. Ghulâ berangkat, Pak. Iyâ, Cong. Bapa' ghun coma messen, yâ. Sènga', jâgâ adab bân tatakramana. Kakè la mangkat dâri pondhuk, Cong. Ngèbâ nyamana kèyaè bân pesantren. Insyaallah, Pak. Idina kala la mangkat, Cong. Bismillah. Ngèrèng, Tad. Ngèrèng, nyo'on pamit, Pak. Oke. Ngèrèng, Tad, ka kamar dhimèn. Ghi. Ka'dinto ta' cabis dhimèn ka Kèyaè. Bhunten, Kèyaè ghi' kondangan. Èngghi. Yâ, torè, Tad. Èngghi. Nèka kamar. Èngghi. Tèngghâl ghulâ ghi' kassa' ghâllu, ghi. Èngghi. Ya Allah. Tiyaga rèya rassana orèng atugas. Mellas kèya aslina. Jhâu dâri rèng towa. Jhâu dâri kanca. Ghu ta' mon can orèng nyaman dhâddhi ghuru tugas, rè. Arèya sè èkoca'è nyaman bâdâ è orèng. Ka'dinto ghuru tugas sampon rabu ka'dinto, Kèyaè? Oh iyâ, soro dâ' enna'. Èngghi. Ngèrèng, Tad, sacabisa, kassa' Kèyaè ampon rabu. Oh, èngghi, Tad. Ngèrèng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngèrèng lagi, Tad. Lagi. Dâri ka'dimma palèngghiyân, Ustaz? Dâri Betes ka'dinto, Kèyaè. Oh, dâri Betes. Oke, oke, oke. Ngèrèng pas nyapa, Ustaz? Èngghi, nyo'on parèng ka'dinto. È Betes sampèyan è dimma Pa' Jigo ka'dissa'? Èngghi bapa' ghulâ manabi Pa' Jigo ka'dissa'. Oh, bâddhina pottrana Jigo. Bi' ghulâ ta' ghu pottrana Sa'wi sampèyan. Èngghi, Kèyaè. La ghun ghulâ dhâddhi pottrana Sa'wi. Kèng è film mangkèn nèka ghulâ dhâddhi pottrana Jigo. Oh, sè ka'dinto èngghi, Ustaz. Èngghi tèngghâl ngèrèng sampèyan istirahat dhimèn. Èngghi. Iyâ, kèna ghuru tugas sè anyar. Ta' iyâ, ghântheng dhiyân, ngan ko'. Apa ko'? Mayu, Na', mayu, Na', maso' bel la. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sebelum memulai materi, kita perkenalan dhimèn, ghi. Oke. Èngghi ca'èpon pepatah ka'dissa', "Ta' kennal maka ta' sayang." Mangkana, ghulâ bân sampèyan kennalan dhimèn. Malè napa? Malè ghulâ bân sampèyan saling sayang. Cie, cie, Ustadz sayang. Sayang nèka bânnè pas lebur. Artèna sayang antara ghuru bân morèd. Dhigghâl ghulâ ngennallaghi dhimèn, ghulâ nèka asmana Muhammad Coki Maulana Malik Ibrahim. Lah, ghulâ nèka dâri Bates. Manabi sampèyan, pasèra nyamana? Kennalaghi, Tad. Nyama ghulâ Mat Lazim Kilmi Musakol. Eh, bânnè Mat Badal, ghi? Berarti sampèyan lanjhângnga tello alif, ghi? Atau ennem harkat? Manabi sampèyan, pasèra nyamana? Manabi ghulâ, Tad, Mat Jais Munfasil. Oh, berarti sampèyan pandâ'ân bân nèka. Dua alif setengah sampèyan. Manabi sampèyan, Mat sèra? Manabi ghulâ, Tad, Mat Tobi'i, Tad. Oh, sobung sè anyama Mat Tuyul, ghi? Bâi, Tad, manabi Mat Tuyul sè Mat Tumbu, kèng ta' maso'. Oh, ghi, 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 pon. Dhigghâl mangkèn maso' materi, ghi. Iya. Mangkèn kita belajar tentang ilmu nahu. Nèka pertama, ghulâ akan menjelaskan tentang yang dasar dulu. Di sini ada fa'ala, ada nasoro, ada daroba. La fa'ala nèka artèna alako. Sebagaimana ghulâ mangkèn nèka alako. Alako napa? Ngajhâr. Yang nomor dua, nasoro. Nasoro nèka artèna nolong. La ghulâ nèka nolong dâri sampèyan untuk adidik sampèyan. Nèka nolong, nasoro artèna. Kemudian daroba, la nèka sè bahaya. Nèka daroba nèka artèna nokol. La sampèyan mon ta' ngèdingngaghi, ghi pabiyar bi' ghulâ. Apa? Mangga bâdâ sè ngocol. Sapa ngocol? Ghulâ, Pak Guru. Huh. Patang entos songko. Eh, arapa Ustad ma' loko kalowar? Loko acopa. Enga' kènè-kènè ngecap. Adhu, kalowar polè, wa. Kènè ngecap ongghu, Ustad, eh. Dina marè kaès marè bi' Mat Hudi. Waduh. Mat Lazim, lagghu' mon asakola'a, tabu'un brebbeb. Akerrè ghâllu, Na', yâ. Iyâ pas ghibâ ka sakola'an kabbhi. Nèser ghuruna ta' kowat, Cong. Thank you, Ustaz. Aiyâ polè, Na'. Mon mangkaddhâ sakola, mandi ghâllu, yâ. Mon kalambhi marè ghibâ maèn rowa, jhâ' angghuy polè, Na'. Amènnya'an bâro'om. Bosur, Ustaz. Manabi nyangghu nyèyor, padâ, Ustaz. Oh iyâ, Cong. Padâ mon nyèyor. Mon parlo sampè' makè bâjân-bâjâna. Manabi ghulâ aghâdhuwân nya' potè, Tad. Padâ. Eh, padâ, Na', padâ, Na'. Makè nya' potè padâ. Mon parlo makè nya' gas angghuy. P3 ampon cokop, ghi. Nèka ghulâ ngalanyar la nèka. Ghulâ maca du'a bhâreng. Bismillahirrahmanirrahim. Tad, nèka kanto. Èngghi. Anapa, Ustad? Ma' lako acopa? Èkennèng cap, ghi. Bhunten, Kèyaè, bânnè kèng kennèng cap. Kèng anapa, Ustad? Morèdda kanto kabbhi ka'dinto, Kèyaè. Ghulâ ngalanyar. Eh, èngghi, Ustad. Dhâddhi ghuru tugas nèka nampa sabbhâr, Ustad. Èngghi, Kèyaè. Dhâddhi ghuru tugas nèka malarat, Tad. Coma orèng-orèng sè èpèlè sareng Allah. Jhâ' kabâlâ ana'na rèng soghi, Tad. Ana'na rèng alèm. Mon ta' ètakdir sareng Allah, malarat sè sampè' atugas, Tad. Nèka ana'na ghulâ sampè' ngabi' lèma' pondhuk. Sampè' mangkèn ghi' ta' atugas, Ustad. Mangkana sampèyan asokkor ka Allah, tamaso' orèng sè èpèlè sareng Allah. Bisa ngabdi ka pesantren, bisa amanfaat ka masyarakat. Nèka sè èkoca'èn khairun nas anfa'uhum linnas. Sabhâghus-bhâghussa orèng sè amanfaat ka orèng laèn. Èngghi, Kèyaè. Kènga'è, Ustad. Sangkolan palèng samporna dhâri rèng towa panèka bânnè dhunnya, tapè èlmo. Dhu apa, Tar? Jhâ' rèng bapa' ta' nèser ka engko'. Iyâ ma' ta' nèser, Cok. Iyâ jhâ' nèser ka engko'. Engko' mellèaghi sepèda la bi' eppa'. Engko' kèng ta' bâjâr ongghu, Tar. Engko' ta' padâ bân sè laèn. Abdhina nyo'on èdhi ka'dinto lagghu', Kèyaè. Problemana. Mon è kètab. Oh, èngghi, Ustad, èngghi. Èngghi ngèrèng abdhina ghi' ka pondhuk ka'dinto. Èngghi, èngghi, atorè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, dâteng, Cong. Èngghi, Pak. Pak. Apa, Cong? Pak, ko' ghi' buru ajâwâb partanya'anna Pak Guru, Pak. Bagus, Na'. Berarti kakè cerdas ngala' ka bapa'na. Iyâ, Pak. Lu, Rana. Pak Guru kakè atanya apa, ma' kakè sampè' bisa jâwâb? Anu, Pak, bi' Pak Guru engko' tanya'aghi, "Sapa sè akento'?" Èjâwâb bi' ghulâ, Pak, "Saya, Pak Guru." Enjâ' mon kakè, Cong, la ta' ro-karowan ongghu. Enjâ' ta' bagus. Alhamdulillah, akhèrra kacong atugas ongghu, yâ. Ta' rogi abâ' makè pang-kareppangnga lako. Tapè padâ remma, yâ. Apa jhânjhina orèng taghi bi' kacong? Pas apa sè èkabelli, yâ? Mon pas mènta mobil ongghu, pas apa èkabelli? Pola ko' jhâ' mangkat ka Malaysia, boy. Arèya mon karo alako dinna', makè 5 taon ta' kèra kowat mellè mobil. Pola jhâ' arembhâghâ ka Tolib, yâ. Oh iyâ, nyaman. Pola bâdâ solusi sè laèn. Dinna' ko' ghi' dâssa ghâllu. Bi' sapa kembhâng sè bi' kopi? Naga bâdâ kopi. Pola kèng pamatè kembhâng rèya na'-kana'. Matè sangar bhâi. Maghâ' bânnè kopi. Waduh. Saè embi'. Assalamualaikum. Ka', assalamualaikum. Apa lè jiku? Waalaikumsalam. Toju', Lè'. Iyâ, Ka'. Bâdâ apa, Lè'? Ghi' tadâ', Ka'. Endâ'na. Dâ' remma Cokin, Lè'? Pernah ètugasna? Alhamdulillah, pernah ngara, Ka'. Jhâ' adâ' pon nelpon. Alhamdulillah, Lè'. Ko' noro' bhunga dan kakè jârèya sampè' atugas ongghu. Iyâ, Ka', bhunga bhungol. È dâ' remma, Lè'? Iyâ, Ka'. Bhungana polana Coki sampè' atugas. Bhungol la, tako' sè èjhânjhi'i mellèyaghi mobil rowa pas ètagi. Iyâ mellèyaghi, Lè'. È dimma ollè pèssè, Ka'? Jhâ' rèng kakè sabbhân ajhânjhi mellèyaghina mobil. Tenang saja, Lè' Jigo Pranoto. Tenang saja. Saya sudah di sini. Mara jhâ' aghâjâ', Ka'. Mara nyarèyaghi solusi. Iyâ, Lè'. Jhâ' rèng Coki rowa ana'na kakè. Dhâddhi kakè sè andi' tanggung jawab. Iyâ kan kakè sabbhân sè ngoca' mellèyaghina mobil, Ka'. Iyâ, Lè'. La karè engko' sè ngoca' sabbhân. Tapè kakè ongghu kèya. Engko' mon sè ta' andi' pèssè sakalè. Berarti pèssèna sè èkabelliyâ dinna' tadâ', yâ, Ka'? Iyâ, tadâ', Lè'. Sè èkabelliyâ dinna' tadâ'. Iyâ, mon bâdâ kakè aotang ghâllu. Jhâ' rèng engko' la marè ngoca'. Sabbhân ko' sè ngoca' ka ana'na mellè mobil, wah. Kèng malè ana'na kakè abâli ka pondhuk. Yâ, apana kakè sabbhân makè ta' ngoca' mellèyaghina mobil, Ka'? Iyâ, Lè', engko' la tao, Lè'. Engko' kabâlâ, bhâi. Jhâ' mon bhâi jârèya. Pokokna mon satèya engko' mon ta' èmellèyaghin sepèda ka dhin matar-tar rowa, ko' ta' kèra abâli ka pondhuk. Yâ la, èman, Cong. Iyâ, kakè la karè sataon sè atugassa. Iyâ, mon èman, Pa'. Iyâ, mellèyaghi sepèda engko'. Ko' todus tèng bân molèyan pas ta' sepèdaan kadhibi'. Bâri' bapa'na dâ' enna', Cong. Ngoca' ajhuwâlâ tana sè attas songay rowa. Ngoca' èkabelli sepèdaan kakè. Tapè bi' engko' ta' èbâghi. Apa jhâ' karo ghun mellè sepèda padâ la ngalto sangkola. Dhâddhi kakè mon atorra ka engko' bân ghi' nèser ka bapa'na, dinah kakè abâli ghâllu ka pondhuk. Mon kakè marè atugas dhâggi', ma' polè karo ghun sepèda, Cong. Makè mobil mellèyaghi, yâ. Kènga'è, Ustad, sangkolan palèng samporna dâri rèng towa. Panèka bânnè dhunnya, tapè èlmo. Bhender kèya dhâbuna kèyaè rowa. Sangkolan sè palèng samporna dâri rèng towa bânnè dhunnya, tapè èlmo. Engko' usaha sapora ka tang rèng towa rèya. Dhâddhi engko' langsung molè bhâi. Ngonè'na kètab sambi asapora ka eppa'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kacong, Bang. Padahal ta' pernah, Bang. Ma' molè, Cong. Ta' pernah, Cong. Punten, Pak. Kèng ngonè'na kètab. Oh, bi' engko' tangghu ta' pernah, Cong. Oh iyâ, Cong. Engko' mangkaddhâ, Cong. Dinah aghi bi' engko' èpatoro'a ka Batolip, yâ. Mangkaddhâ dâmma, Pak? Mangkaddhâ ka Malaysia, Cong. Polana Bapa' karè ajhânjhi ka kakè. Kakè mon sampè' atugas, polana bi' Bapa' mellèyaghina mobil. Mon alako dinna', apa sè èkabelli mobil, Cong? Adhu, ampon dhigghâl ta' manabi, Pak. Enjâ', Cong. Bapa' karè ajhânjhi ka kakè. Al-wa'du dainun. Kènèng jhânjhi panèka otang. Ampon, Pak, ta' manabi, Pak. Dhigghâl jhânjhina sampèyan bi' ghulâ ta' èangghep otang. Saporana ghulâ sè lako masossa ka sampèyan, sè lako narèka ka sampèyan. Mangkèn ghulâ sadar bahwa sangkolan sè palèng bhâghus dâri orèng towa panèka èlmo. Alhamdulillah, mandhâr terros dhâddhi orèng bhâghus kakè, Na'. Amin, Pak.